suara serak dan pernafasan rasanya terhambat. Nah, ini pertanyaan dari Rams. Dok, kalau boleh bertanya, saya punya keluhan suara saya terdengar serak di tenggorokan. Itu kenapa ya, Dok? Kadang nafas seperti terhambat di tenggorokan. Jadi, untuk suara serak atau suara parau itu ada 3 penyebabnya. Penyebab yang pertama adalah asalnya dari gangguan dari paru-paru. Paru-paru yang tidak dapat menghembuskan udara secara kuat sehingga tidak dapat menggetarkan pita suara. Itu penyebab yang pertama. Penyebab yang kedua adalah gangguan dari anatomi. Jadi bentuk dari pita suaranya terganggu. Misalkan ada benjolan, atau ada perlukaan di pita suara, atau ada pembengkakan. Nah, untuk yang nomor 3 adalah gangguan fungsi syaraf. Nah, gangguan fungsi syaraf ini mengakibatkan pita suara tidak dapat bergerak, maupun satu sisi ataupun dua sisinya. Jadi pada kondisi ini penting sekali untuk melakukan pemeriksaan secara langsung ke dokter THT.